Gentis, N krê sabe opinion di tudu algen li nes live sobri konstruson di un monumentu, ki é uma un státua, ki ta txoma liberdadi ô dimokrasia, ki ka izisti na Kabu Verdi, pa 150 mil kontu, ki na dóla ta da-u 1.5 milhon i tal di dóla. N krê obi nhos opinion, tudu algen konpartilha es vídiu, pa tudu algen konpartilha es vídiu, favor. N krê odja, N ta poi ripurtajen sobri es es 1 milhon, 1 milhon i virgula 5 i tal, xa N ka fla 1 milhon virgula 6, purki N ka se dóla kantu ki sa. Pa konstrui, pa konstrui, nhos obi li, pa konstrui un statua ô un monumentu, un obra mortu, un obra N ta mostra nhos arkitetura ki agua ta kóre, agua ka ten. Ker dizer, kel dizenhu ki sta la na rialidadi é ka ta ser fetu pa 150 mil kontu, povu ta móre di fómi na Son Visenti. É normal? Gentis, N kre odja nhos tudu li ta konpartilha es vídiu li. Favor, favor, nhos konpartilha purki, gentis, é ka ninhun rasa ki sa ta ben difende nos interesi. Si abo bu sta na Kabu Verdi, si abo bu sta na Kabu Verdi, bu ka sa ta difende interesi di povu di Kabu Verdi, signifika ki é ka xinês, é ka olandês, é ka fransês, é ka ninhun rasa ki sa ben tadja konstruson di 150 mil kontu. Agora nu para li pa 150 mil kontu é 1.6 ou 1.7 milhon di dólar, pamodi dólar ta subi, ta subi ta dixi. Nton, kabuverdianus i kabuverdianu, Governo di mpd kre roba tudo dinheiro antes de sai. Governo di mpd kre dexa um caos. Ami nta sugeri Francisco Carvalho ora ki ganha pa romba kel kel statua di monumento di independência, di independência mesmo, di liberdade. Ami nha sugeston é keli, es pode roba, ma nu kaba ku ses storia. Gentis, ken ki ta concorda da dedo pa altura. Pa ronba sin ki kel obra sta, pamodi ten ki sta antis di primeira trimestre, antis di segunda trimestre di 2026. Es sa ta ben fazia di inpletada pa es roba dinheru pa fika kel obra la. Kel obra la ten ki rinkadu, pa rinkal ma pa kes bloku, kes pedra ki sta la pa distribui koitadu ki ta da pa es faze ses kaza. Pa rinka kel la purki si Ulisses ta faze sin Rispeta povu tanbe Francisco pode tral sen obi Ulisses, sen obi parlamento pa rinka, rabenta kel lugar la. É kela ki é sujeston. Nu ta ben faze un pitison pa rinka kel statua di liberdadi pur kauza en plenu kalamidadi en ves di dinheru bai pa povu, dinheru bai pa paredi. Agora nen odja es entrevista, ok? Nhos para N konpartilha pa tudu lugar primeru. Pa nu pode ten más algen na live. Gentis, N ta torna ripiti, N ta torna ripiti, sin ki Francisco Carvalho ganha ileison 2026, kel, kel, kel kuza di, di ki sta la sakedu ten ki rinkadu. Ta pagadu, ta torna rinkadu. Nu ka kre stória di mpd na Kabu Verdi. I tanbe si nu da Francisco maioria kualifikadu nu ta ben faze un pitison pa fazedu kon ki nos inu antigu ben toka. Tanbe si Francisco Francisco ganha ku maioria kualifikadu nu ta muda kor di bandera. Kel bandera azul la ten ki tradu, nu ta poi otu bandera. Nu ta tra tudu stória di mpd purki tanbe nu ta tras tudu diputadu di diáspora. Purki es guvernu li. É ka sa rispeta povo di Cabo Verde. Es governo di mo ki é governo di outro país na Cabo Verde. Gentes, nhos spera nka compartilha. Ami é um di kes voz di povo é um di kes sa ben ataka Francisco, sa ben fazi movimento, diáspora inteiro, tudo povo, pamodi kel hino ki nu teni la é ka nos hino. É hino di assassinos di Cabo Verde. Kel bandera la ki nu teni também é ka di África, é ka di Cabo Verde. É bandera di asasinus di Kabu Verdi. Nu ten ki rinka-s purki AstraZeneca sa ben mata un monti di algen. Es guvernu li foi un dizastri na stória di Kabu Verdi. Carlos Veiga 150, 130 kontu se reforma. El ki kria bandera, el ki kria inu. Kel-li ki é país propi. Ulisses Correia Silva go ka ten respetu go nen pa kenha ki faze partidu mpd. Ulisses Correia Silva sa dja faze mpd, el sa faze Cabo Verde mo el faze mpd. Ulisses kre, Ulisses ki sa manda na povu di Cabo Verde. Gentis, i live inda ka kumesa, nsa so na introduson, porque nhos ki ta ben flanu sobre es obra li ku riporta Rosana Almeida ok gentis tudu mundu pa konpartilha pa tudu mundu konpartilha es live li ok para pa tudu mundu konpartilha es live li tudu mundu konpartilha es live li nha xan ba ta konpartilha manenti tudu mundu konpartilha es live li povu ku fomi Ulisses ta tra 150 mil kontu pa faze paredi. Kel-li kel, kel é un, kel é un primeiro-ministru ki ka ten amor pa se povu. Nton, so Francisco ganha pa rinka stória di mpd. Mo nu ta ben, mo el li, mpd sa ta ben pasa un situason di ses vida ki mpd ta fika ta, mpd ta fika fora di stória di Kabu Verdi. Purki ta ben dadu novu liberdadi, ta ben dadu novu dimokrasia. Ke Francisco ki ta ben implementa na Cabo Verde e ke ku liberdade de de imprensa e Procurador Geral de República ta ser nomeado de acordo a voto a votação e também Francisco Carvalho ta ben faze presidente de Tribunal de Contas tem ki fazedu ke ka pode ser pe e ligado a a y a governo di Cabo Verde. Francisco Carvalho ta ben faze separason di poderes entre tribunais, parlamento y executivo ki é administrativo ki é di governo. Francisco Carvalho ta ben poi imigranti ta vota na autarquia na Cabo Verde. Francisco ta ben muda bandera pa bandera di stória di Kabu Verdi feitu pa Amílcar Cabral. Francisco ta ben muda inu di Kabu Verdi, kel inu skritu pa mon di Amílcar Cabral, ómi ki ki móre, ki da sangi pa povu di Kabu Verdi. Nton, es guvernu di mpd li sa ta ben dizaparese di mapa di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva dja mata mpd. Paulo Veiga é un vergonha purki nhos guvernu di Carlos Veiga sa ta ben ser penalizadu pa senpri na Kabu Verdi. Guvernu di mpd ta kaba dun bes y dispos kel kanbra ki es tene di Son Visenti gustu ta koredu kel, kel di sal nu ta ben da preson riba del pa koredu kel, nu ta kaba ku mpd. Tra tudu diputadu di diaspora. Mpd pode a fika ku un o dos diputadu dentu di parlamentu. N ta fla nhos na 10 anu mpd ta fika ku un ku dos diputadu na parlamentu. N ta garanti nhos kela. Purki mpd é un partidu asasinu di povu. Agora nu ben odja kel reportajen. Djentis nhos odja. Porto da Praia ao aeroporto. Estamos na rotunda que dá acesso ao Porto da Praia, ao aeroporto, à cidade da Praia e à Achada Grande Frente. É aqui nesta rotunda que vai ser construído um monumento em homenagem à liberdade e democracia. A infraestrutura vai custar aos cofres do Estado cerca de 150 mil contos, isto sem um imposto sobre o valor acrescentado, o IVA. Aqui está a autorização dada ao Ministério das Infraestruturas, Ordenamento do Território e Habitação para realizar despesas com vista à celebração do contrato de empreitada para a edificação deste. Contrato de empleitada. Kuzê ki governo di Sanel? Ki dia ki bo dja fazedu un monumentu inpletadu? Gentis, só si povu é stúpidu, só si nhos é stúpidu, ami nau. Gentis, gentis, kontratu inpletada. Di kel-li izisti sô na Kabu Verdi. Inpletada, Kual é sentidu di inpletada? Pa ken ki ka sabe kuzê ki, pamodi ki izisti inpletada? Inpletada é kuandu, pur izénplu, bu ba Kabu Verdi, abo é un imigranti, bu krê faze un terseru andar na un anu, bu ta bai na un enpreza, bu ta fla si, N krê es prédiu li fetu na un anu antis di N viaja pa stranjeru. Nton, kel, kel algen ki ta da-u inpletada, el ta fla sin, Ok, N ta kobra-u más karu, nton N ta poi más algen na trabadju, pamodi na un mês pa nu faze un terseru andar, tudu fetu brand new. E ten ki ser trabadju o fora di oras, di madrugada, di noti. Nton kuzê ki ta kontise? Inpletadu é ora ku tene bu kuartu banhu ku sa meste-l urjenti pamodi bu ka pode poi algen ta trabadja-u la pa dimora txeu tenpu. Fla sin, N ta paga-u na dos dia pa da-m kel kuartu banhu. E ta aumenta trabadjador, e ta aumenta tudu koza pa trabadja di dia, di noti, sen ora. Kel-li ki é inpletadu. Agora N ta faze nhos un pergunta di gó. Kual é razon ki mpd tene un, un, tene, tene un monumentu a omenajen liberdadi orsadu en 150 mil kontu, 1.6 ou 1.7 milhon di dóla, na undi ki é inpletada? Inpletada agora pa kuzê? Kuzê ki kel monumentu la sa traze Kabu Verdi? É ospital? Se ospital inpletada, N ta ntende, aeroportu inpletada na mar internasional, N ta ntende, se é un portu di barku, N ta ntende inpletada, se é algu ki ki é urjenti, é inpletada. Agora, kual é urjénsia di bu ten un monumentu inpletadu? Xa N splika nhos kual é razon di MPD faze-l inpletada. MPD pa faze-l inpletada, es skodje se enpreza di konstruson ki di propi di MPD. MPD sa falta-l 8 mes, 7, 7 a 8 mes pa el tirmina se mandatu, ma el sabe ki povu sa ta kore kel. Si MPD sep ma el sa ta ganhaba, el ka ta pô-l inpletada. Nton, kuzê ki MPD sa ta faze? Nton, komu sai un pitison kóntra es konstruson di es inpletadu di monumentu, i monumentu ten ki tirmina. Má kel monumentu la ten ki ben ser distruídu, ten ki dadu na txon. É un monumentu ki ta parse ku ku tasa di UEFA di di anu pasadu, igual a tasa UEFA. É un é un monumentu. É ka un mudjer prenha ku mininu na mama, ku kel otu mininu bonbudu. É ka é ka ten un imajen di Kabu Verdi. É ten un imajen bu ta pensa é tasa UEFA ki sta la, kanpu di tasa UEFA. Agora, kuzê kual é razon di es inpletada? Inpletada é pa antis de perde ileison, pa-s kume kel 150 mil kontu. Anhos é, anhos é ton mizeriável. Ulis, anhos é pobri. Ulis é algen más pobri di Kabu Verdi. Jorge Santos, Eurico, tudu es, kes rapaz la é pobri. Djentis, es pode tene dinheru na banku, Olavo, kes rapaz la tudu é pobri di spiritu. Es é mizeriável. Es, es ka ta odja pamodi algen ta odja ses roubu, ses mintira. Ki dia na mundu ki ta fazedu un monumentu inpletadu? Kel monumentu é ka pa ba pupu, é ka pa ba xixi, é ka ten utilidadi, é so pa fika sakedu la pa algen odja kel monumentu. Ago inpletadu, si é un kanpu di jogu inpletada, ki sta ba ten Kopa Mundu ô un jogu inpurtanti ki ten ki sta antis di épuka, muitu bon. Moda es fazeba kes konstruson di di konstruson di di kanpu di jogu na Brazil. pa kel 2000, Brasil 2000 ka? Kel kopa ki es faze na Brasil, na undi ki es faze tudu kanpu inpletada pa pode sta na tenpu di kuza. Agora kel-li, kel, mo, mo, na undi José Maria Neves, men. Gentis, ami si nhos fla-m ki pulítikus di Kabu Verdi, pulítikus di Kabu Verdi, es guvernu, el, para, es guvernu li sa ta roba go klaru. Es governo sa ta roba claro ku abuso ku tudo. Fazer um petison es poi es poi máquina es poi tudo antes de tudo alguém assina só pa es pode kume kel 150 mil conto. Ma nta fla ki es governo li tudo nhos nhos ta bem paga tudo desespero ki nhos da pa Cabo Verde. Agora nu continua nu continua ku nos telejornal ka sin Rosana Almeida nta pol di início ka sin. Djentis. Acesso ao Porto da Praia, ao aeroporto, à cidade da Praia e à Achada Grande Frente. É aqui nesta rotunda que vai ser construído um monumento em homenagem à liberdade e democracia. A infraestrutura vai custar aos cofres do Estado cerca de 150 mil contos, isto sem um imposto sobre o valor acrescentado, o IVA. Aqui está a autorização dada ao Ministério das Infraestruturas, Ordenamento do Território e Habitação para realizar despesas com vista à celebração do contrato de empreitada para a edificação deste monumento. A TCV no local constatou que o estaleiro já está montado, as máquinas aguardam sinal para o arranque da empreitada e os trabalhadores com mãos à obra. O perímetro que circunda esta rotunda foi delimitado, congestionando por vezes o trânsito. É que aqui é o cruzamento dos veículos que saem e entram do porto e aeroporto da ilha de Santiago. A construção deste monumento não está a passar indiferente a ninguém. Em causa está o valor da obra, 150 mil contos, o montante e a prioridade, para além do impacto da sua construção na vida das pessoas. Nas redes sociais já circula uma petição pública online a exigir paragem da construção. A argumentação utilizada é que um montante planejado para a construção. Estamos na rotunda que dá acesso ao Porto da Praia, ao aeroporto, à cidade da Praia e à Achada Grande Frente. É aqui nesta rotunda que vai ser construído um monumento em homenagem. Estamos na rotunda. Djentis. Pressionando por vezes o trânsito. É que aqui é o cruzamento dos veículos que saem e entram do Porto e aeroporto da ilha de Santiago. A construção deste monumento não está a passar indiferente a ninguém. Em causa está o valor da obra, 150 mil contos, o montante e a prioridade, para além do impacto da sua construção na vida das pessoas. Nas redes sociais já circula uma petição pública online a exigir paragem da construção. A argumentação utilizada é que um montante planejado para a construção. Ferro moldado e. Nhos odja li. E, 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 e un país ku falta di agua, un país ku falta di saúdi, falta di medikamentu, falta di agua, falta transporti, falta barku, falta avion. Un país ki São Vicente sta ta vive dizimola. Un país ki kada vez pobreza y mizeria sa ta omenta. É nisisáriu ten konstruson di un monumentu inpretada na Kabu Verdi? Kel é un pergunta ki N ta faze nhos. Guvernu di mpd é prisizu povu matadu pa briga pa odja si es guvernu li es ta ben es poi es guvernu li es ta panha tudu kel ki é di stadu di Kabu Verdi di guvernu di Kabu Verdi es ta faze tortas as direita e bende aeroportu e bende avion e bende TACV e bende e rota maritima e bende mar e bende e rota kumersial ki é kumersiu na Kabu Verdi ki é so xines ki toma tudu kau es guvernu li dja bende guvernu li dja bende tudu kel ki es ten di bende falta so ses mudjer ku ses mai pa es bende pamodi guvernu di Ulisses Correia Silva nhos obi guvernu di Ulisses Correia Silva di kel-li nunka izisti na Kabu Verdi. Modi ki un guvernu ta rinka dinheru na undi ki un povu ki sa ta vive na Son Visenti ta txora fomi, guvernu ta ba rinka 1.7 milhon di dola pa faze un monumentu, un obra paradu na rotunda di kais di aeroportu y di entrada a sidadi da Praia. Agora, u ki nha priokupason é valor ki es poi. Kel monumentu la é 150 mil kontu. Nhos fla-m 150 mil kontu pa kel rotunda la, pa kel E kuzê ki es ta faze la? É otel? Kel presu, presu di kel rotunda la sô pa faze kel, kel, kel monumentu, el ta da-u pa faze un otel di más di 30 kuartu. I grandi otel finu di 1 milhon i 7 kuazi es staba kuazi ta txiga 2 milhon di dóla. Elvis, Elvis Barros, é pamodi povu di Kabu Verdi é un povu mizeriável. Si tudu povu sai na rua moda na Cote d'Ivoire, sima na kes na Moçambique, na kes lugares ki país sa ta revoluciona. Ma povu di Kabu Verdi é un povu kovardi. Ten ki more algen, gentis. Revoluson é ka diplomasia. Kabu Verdi precisa di un revolta total di populason pa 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 ataka políticos propi, pa ataka presidentis di kambra, vereadores, tudu kes ki ka sa ta sirbi, pa ataka, pa kau kria un kaos ki mesmu país, guver, guver, Kabu Verdi presi, ami N ta fla, Kabu Verdi ka ta dadu golpi di stadu pamodi nu ka ten kel tranzison, ma Kabu Verdi precisa di un golpi di stadu. Pamodi é ka normal. Anos nu ka ta faze kel-li pamodi nu ka krê mostra ma nos é un país mariadu, ka si? Anos go algen sa ta móre pamodi govérnu. Ulisses Correia Silva, kel di, kel 150, kel 150 mil kontu, kel obra ki es ta faze ka ta txiga nen 50 mil kontu. Es ta pô-l 3 bês más karu. 2 vez mas karu es ta dal un presu di 150 mil pa es gasta 50 mil pamodi kel obra la na fin ta ben ten gera nhos akredita kuzê ki N sta fla nhos li na fin ta ben ten gera pamodi kel obra la ka sa ta ben ten ninhun valor nada ki es guvernu faze ten valor nhos imajina e faze un portu la mai. El faze un portu la mai ki ta nkadja. Kantu ki kusta? Kel kuza kusta más di foi foi kantu? Seti foi nka se kantu mil kontu. Foi milhões. Foi milhões di di dóla. Nton kel é so pa nhos odja stadu di guvernu di Kabu Verdi. Agora, ami kuzê ki N ta fla, kuzê ki N ta pidi gósi li? Kuzê ki N ta pidi gósi nes momentu li? É povu ten ki labanta, imigranti nu ten ki labanta. Paradu nu ka pode fika más. Nu tene un ilha distruídu. Kes otu ilha, mai sta pior di ki São Vicente. Mai nada ka ten. Nhos sabe kel-li? São Vicente, Porto Grande sa ta trabadja, ta da dinheru. I Kabu Navi sa ta trabadja ta da dinheru E na Porto sa trabadja ta da dinheru Ma igo nada ka tene Ma i ka ten nun dinheru pa da Barku ka sta avion ka sta Ma i paradu ma i mortu Brava São Nicolau Gentis es governu li E leba país pa un situason ki família dexa di ser família pamodi pobreza i mizéria. Nhos sabe, óras ku txiga un nível di mizéria i pobreza, bu ta perde esensia di família, purki tudu ta dizuspera. Povu di Kabu Verdi sta tudu traumatizadu. Ulisses Correia Silva éra pa, é ka pa ba para obra, é pa faze un abaixo asinadu pa Ulisses dimitidu. Será ki Kabu Verdi ka ta dimitidu ninhun ministru? Pamo kuzê ki Zé Maria, Zé Maria Neves, eh, digo, xa-m fla nhos un Zé Maria Neves, anho nhu sta paga kastigu ki nhu faze txeu família. José Maria Neves kaladu, ómi ki é pueta, ómi ki ta papiaba na tilivizon, kuzê ki sta pasa ku nha ómi? Nhos ta ben perde mudjer, nhos ta ben perde konpanhera, otu ómi ta ben toma nhos mudjer. Nhos ta ben txora mágua. Kel txora ki nhos ta txora, ningen ka ta txiga pértu di nhos. Algen ta ben abuza di tudu ki nhos roba, nen nhos fidju ka ta goza-l. N ta garanti nhos. N ta garanti nhos ki fidjus di nos pulítiku ka ta goza, fidju di Ulisses, fidju, es ka ta goza-l, d'Olavo. Algu ta kontise. Purki tudu ki rouba pobri ten un justisa divina. N sabe ki nos povu é un povu pasífiku, purki kel ki Ulisses sa ta faze la, kel ki Ulisses sa ta faze la é so na Kabu Verdi. Dja nhos obi? É so na Kabu Verdi. Pur kauza un monumentu inpletadu, ami di kel-li nunka N odja. Ami nunka N oia guvernu faze un obra inpletadu, pela primera vez na stória di Kabu Verdi. Kel-li é da é un sinal ki sta mostra-nu ki Ulisses sabe ki el sta perde. É un sinal. El na fin di mandatu el ta faze obra inpletadu? É un sinal, nha jenti. I kaba valor di ke poi ta da, ta da pa faze 3 di kel obra la. Agora, la, la ka ten kuartu banhu, la ka ten sala, la ka ten elevador, la ka ten skada, la ka ten bet, pô de beton tetu di kaza, la ka ten, é só pilar ku labanta kel, kel uma kuza kunpridu, serka un tanki. Un pisina, ma un pisina é más pikinoti ki un pisina. Un en sirkunferensia ku un statua dentu di meiu, agu ta baza. Statua nau, un paredi dentu di meiu, agu ta baza. 150 mil kontu. Ami dja N fla nhos ki Ulisses Correia Silva, mpd, dja dizuspera. Es sa ta tenta roba tudu dinheru ki sta la. Na fin, ta ben ten géra. Nelly da Rocha, evidenti. Ta da pa poba lus na aeroportu di Fogo, ta da pa poba lus na aeroportu di Mai. Ki podia operaba di noti, ka meste ser internasional. Mas nu ka tene avion. Abo, si ku sol ka ten voo, konta mas go ku ku lus di noti. Kuzê ki N kre fla kada un di nhos? Nu tene faka ku keju na mon. Nu tene 2026 na porta. Nu ten komu kore kes. Gentis, é un koisa ton sinplis. Ma ora ki kore ki Ulisses Correia Silva, e ten ki ser julgadu. Olavo Correia, e ten ki ser julgadu. Abraão Vicente ten ki ser julgadu. Eurico Monteiro ten ki ser julgadu. Elísio Freire ten ki ser julgadu. Figueiredo ten ki ser julgadu. Tudu polítikus, ministrus di MPD, kes tudu ki es sai, mo ku kes ki koredu kel, es ten ki ben pasadu penti finu pamodi es tudu é bandidu i ladron ki nu tinha frenti di país. Governu di MPD é un governu di bandidu, é un governu di ladron, é un governu di koruptu. Ka ten un ministru di MPD ki é ka ladron. Pur isu ki es é es ku es. Ladron é ku ladron, bandidu é ku bandidu, koruptu é ku koruptu, nha jenti. É pur isu ki povu di Kabu Verdi nu pripara, nu da Francisco kel maioria kualifikada, pa pode ben ten lei pa kes rapaz la ba xinta na tribunal pa poi dinheru pa tras. I kel statua ki sta fazedu la, o kel monumentu ki sta fazedu la, nu ta pidi pa ben so kel monumentu la sta Francisco ganha, nu ta pidi pa da-l na txon. Pa da monumentu na txon. Nu ka meste kel monumentu la. Pa da monumentu na txon. Nu ka meste monumentu. Kabu Verdi ka meste monumentu. Kabu Verdi ka meste monumentu. Kabu Verdi ka ten barku. Kel 150 mil kontu la ta da pa lugaba kantu barku. Ala Djondadi dja torna bankadja. Djondadi é tristi. Guvernu nunka paga pa kel Djondadi la anda na mar. Dja la nkadja mo ki Djondadi Inkadjadu propi. Djon dadu, kel-li sugundu bes. Gosi go dja inkadja, N ka se si ta konsigi tradu. Omesmu barku dja inkadja dos bes, kuza ka sta dretu. Pamodi guvernu di Kabu Verdi ka sta inporta ku transporti ka, ka sta, guvernu ka kre kria, e ka, el dinheru é pa es rabenta es ku es. Pamodi guvernu di MPD dja kai. Es guvernu li dja kai. Nen algen dirijentis dentru di MPD ka kre faze parti pa ka ben paga. Purki txeu algen sa ta ben paga kel pa kes bandidu kes ki apoia-s la, kes apoia. Guvernu di MPD tene família na mizéria. Mi N ka se mo ki Francisco ta ben pasa. É pa nu poi koraji. Sen avion, sen barku. Teresa Gás sempre ta, ta kumpra São Vicente. 150 mil kontu ta resolveba problema di más di metadi di kaza di lata. Só em bloku. Governo di MPD e ten ki kai. E ali u mostra pa kel simbulu la e simbulu diaboliku. Kel statua ki es fazi pa djobi si kel si kel monumentu ki es sa ta fazi na rotunda e ka ten nada a ver ku diaboliku, porque nu ka kre diabolikus na Kabu Verdi. Kel simbulu e un simbulu skizitu. Sera ki ka ta venera diabu di kel governu li? ses deus. N ta dexa es kiston li. Es ka faze un krus, es ka faze nada, nada ki ta transparese algu ku Kabu Verdi, ku vida di povu. Kel sinblu la, sera ki ka sinblu adoradu pa diabu? Ke nos nu ka sabe. Pamodi es governu la tudu es es faze paktu ku diabu. Governu di MPD ten paktu ku diabu. Porque é ka normal. Não, ka buri não, Clarice. É coisa séria que nsa fala nhos. Pa kel estátua la faze di, pa kel monumento ba faze di empletada e kaba ku 150 mil kontu, ta da pa faze 3 ou 4 di kel construção la. Será ki ka ten diabu na meio? Gente, nhos ka ta vive vida espiritual. Nu ta pidi, não, é ka só di es é diabólico, não. Kel estátua é um símbolo di diabu ki sta li. Nhos repara kel estátua. Mi ta acredita ki Francisco Carvalho ten ki rinka kel estátua di la, kel monumento. Kel monumento la ten ki rinkadu di la. Nu ka kre monumento di kel la, pa rinka. E Ulisses Correia Silva dja bendi alma. Olavo, tudu es es tene paktu ku diabu, rapaz. É ka normal. Mi MPD é un partidu diabóliku. É un partidu diabóliku. É un partidu ki ta adora diabu. Porque é ka normal. N ta para pa li. N ta dexa pa nhos dexa nhos opinion. Será ki es governu li ten amor pa povu? E ka ten. 1.5 milhon di dóla não, Elvis, é 1.7 talvez, lê pamo dóla sa 90. Abo na kada 90, na kada um dóla, é, é, bu ta, ten 10 escudo. Se bu faze 15 milhon e 150 mil 10 skudu e ta da-u un monti di dóla, mos. Mi N ka se se ta se ka ta ser 7.6 1.6 milhon di dóla. Dóla ka sta na 100, dóla às ves ta ba 80. Nton es governu di MPD li e ten ki tradu 2026, ma pa es podu moku na tribunal. Li ki N ta ba N ta asisti, N ta garanti nhos un kuza, si dia ki Ulisses Olavo ô un kalker menbru di es guvernu di ki e perde, lebadu tribunal, ami N ta faze kiston di N ba sisti xintadu na tribunal, komu é mi ki es leba-m tribunal, pa N ba xinta pa N odja kuzê ki es sa ta papia. Pamodi kel guvernu li tene paktu ku diabu. É un guvernu ki ta si, ta, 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 ta apoia puder diabóliku, satâniku. É un guvernu satâniku. É un guvernu satâniku. É un guvernu satâniku. Deus ka ta dexa satâniku opera asima di povu di Kabu Verdi. Kel-li N ta garanti nhos. Guvernu di MPD é un guvernu ki ta adora satániku. É un guvernu satániku. Ulis ka ten piedadi. Algen satániku. E ka ten amor. Algen satániku e ta leba algen ki ten lus, mo Jujus, es leba Jujus pa krus. É algen satániku. Ami ki ta prokura ben di povu, mi es leba-m tribunal. É satániku. Amadeu ki ta luta pa justisa, es leba-l pa tribunal, pa kadia. É satániku. Guvernu di MPD é un guvernu satániku. Djentis, é kel-li ki nu ten ki kria, kel logotipu li. Ka el é sen piedadi di satániku. Tudu algen pa nu kria kel logotipu li. Nu ka kre un guvernu satániku más na Kabu Verdi. MPD é un guvernu satániku. Ulisses é rei di satániku di guvernu di Kabu Verdi. Diputadus di MPD ta louva, ta adora guvernu satániku. Porque se ka era satániku, dja nu tinha avion, dja nu tinha barku, dja nu tinha kumida, dja nu tinha trabadju, dja nu tinha Son Visenti. Sima kontise kela, kel 150, Francisco tra 6 mil kontu e manda pa Son Visenti. Guvernu li tra 150 mil kontu e ba prega na un konstruson di sinblu satániku. Nhos ba studa kel sinblu di MPD ki es faze la, nhos odja kel obra, nhos fla si é satániku ô é ka satániku. Nhos ba odja kel obra di MPD la, kel dizenhu, kel arkitetura, é un sinblu satániku. Má nu ta ben invistiga-l más. Guvernu di MPD ta sirvi Satan, diabóliku. Pur isu ki N ta fla nhos un kuza mutu inpurtanti, Kabuverdianus i kabuverdianu, já é óra di nu sai des puder satániku. Nhos vê imigranti frontadu dentu di aeroportu, é normal? Nhos fla-m si é normal. É normal nu ten un imigranti frontadu na tudu ilha? É ka koitadu nau, imigranti. Algen ku dinheru frontadu na Kabu Verdi. É un guvernu satániku. Gentis, nu sa ta ajuda puder satániku pa maltrata nos povu. Tudu algen ten gosi óra ki nu ta ditirmina es guvernu nu ta txoma-l di un guvernu satániku. Gentis nhos poi kel-li na nhos kabésa. Sima es tinha rabentóla, nhos odja, es, es guvernu li txomaba MPD rabentóla. Dispôs, na sugundu, di, ben ku lixu, MPD sen djobe pa ladu. Gosi li gó é kuzê? É un MPD satániku. É un guvernu satániku. Diabu dja pudera di MPD. MPD ka ten bondadi di da povu di Kabu Verdi. É un guvernu formadu di satánikus. É un guvernu formadu di algen ki ka tene Deus. É un guvernu formadu di ladron, di bandidu, di koruptus. Guvernu di MPD é un guvernu ki ta adora Satan. É triste. Li é ka mulsumanu, é ka árabi, é ka buda e ninhun relijion, katóliku, nazarenu, nau. É un guvernu satániku. Nhos odja rostu di Ulisses, nhos odja konportamentu di Olavo, nhos ta nhos ta odja, nhos para nhos analiza-s ben, nhos ta pode intende pamodi es é satániku. José Lopes, abo é satániku tanbe si bu sta difende Satan. José Lopes, abo si bu ta difende Satan, abo é satániku. Tudu algen ki ta apoia guvernu di MPD sta adora satániku. Gentis N sa fala nhos, nunka N papia ku nhos el asin. Guvernu di MPD, kenha ki ta suporta guvernu di MPD ta, e ta suporta o guvernu di Satan. É un guvernu satániku. É un guvernu ki algen sa ta kapri ta kai ta móre di AVC. É un guvernu ki kriansa ta móre na ospital. É un guvernu ki kriansa mortu ta dizaparese dentu di ospital. É un guvernu ki ta bende bilheti di pasajen sen avion. É un guvernu ki ta kria dizenpregu na Kabu Verdi. É un guvernu ki ta roba bens di povu di doason. É un guvernu ki ta konstrui un kais ki ta nkadja. É un guvernu ki ta bende avion ka ten ka ten dinheru, ta bende enpreza di TSV ka ten dinheru. ta vende tudu kel ki é di Kabu Verdi, rota marítima pa Kabu Verdi interu, ilhas, inda. El ki ta ba paga 40 milhons di dóla. Tudu algen ki ta apoia Ulisses Correia Silva é un governu satâniku. José Lopes, abo bu sa apoia, si bu sa difende Ulisses, bu ta difende satâniku. Ami N ka ta sta na governu. Ami N ka ta poi povu móre. Ami N ka ta roba dinheru di povu. Ami N ka ta toma dinheru di ospital. Ami N ka ta bende avion. Ami N ka ta konstrui aeroportu mal konstruídu. Ami N ka ta promete 3 konstruson di omesmu aeroportu 3 bes. Ami N ka ta toma dinheru di ospital pa N ka konstrui. Ami N ka kria dizenpregu. Ami N ka kria merkadu di koku. José Lopes, José P. Lopes, kuzê ki bu ta determina di kela? Abo un algen ki tene país São Vicente, nos imigranti ki sta manda dinheru, nos ki sta ta ajuda. Abo bu ta apoia un guvernu di satâniku? Não, obi li, José Lopes, si bu ta difende satâniku é bu problema, kel-la bu ta karega bu krus. Ora ki, ora ki txiga dentru di bu kaza, ku bu família, ku bu kuza, bu ta pode persebe. Spiritu bu ka ta odja-l. Si bu ka ta vive mundu di spiritualidadi, si bu ta vive mundanu, un dia bu ta paga kel presu. Abo bu sta difende un bandidu, bu sta difende ladrons, bu sta difende un algen koruptu, bu sta difende un algen ki ta konstrui un monumentu 15, 150 mil kontu. É normal? Bu ka sabe 150 mil kontu kantu problema ki ta resolve dentro de São Vicente? Gaju na Merka resebe 150, 200 mil dóla, ba televizon di Kabu Verdi, ba Kabu Verdi, ba fai monti filmi na Kabu Verdi, imajina go 1.6 ou 1.7 milhon di dóla go kuzê ki ta da dentu São Vicente. Não! José Lisboa, deixa-l. Se ele poder satânico se riba dele. Nhos sa ta obi? Ele poder satânico se riba dele. É ka nós não, a nós nunca tem nada a ver com ele. Ele é ta kodje kel ki planta. Tudu algen ki ta difende asasinu é asasinu. Tudu algen ki ta difende ladron é ladron. Tudu algen ki ta difende pidófilu é pidófilu. Tudu algen ki ta difende un bandidu é bandidu. Ali, ami N ka sabe N perde ténpu ku el nau. É se responsabilidadi. Se, ali, Salmos 1, Bem-aventurado é aquele que não anda no conselho dos pecadores, não se detém nos caminhos dos escarnecedores e nem se sentem junto com os pecadores. É bíblico. Ele, es kuza ki N sa ta fala é tão poderoso ku ka ten noção kuzê ki nhos sta nel. Tudo algen ki ta apoia MPD ta apoia um governo satânico. Nhos, abo bu ka sabe que abo se algen ta violou bu fidju, ele é kuzê? Ele é normal? Si algen ta viola-u bu mudjer é algen normal? Bu ta apoia-l? Si algen ta mata-u bu família é algen normal? Sim, oh José Lopes, ele é José P. Lopes. Acabou, se acabou com fadiga. Gente, eu soube uma coisa, uma coisa muito importante que não está falando. Ora que tu procura a presença de Deus na boa vida, mas que só procura com sinceridade, com amor. Nem se ele, Ulisses levanta tribunal. Só para nós hoje uma coisa, Ulisses levanta tribunal. Alguém grande lá na Cabo Verde, ka um, ka dos, alguém carregado de dinheiro na América, alguém na diáspora. Mas, sa fala, alguém podido, alguém grande. Ka grandi di idadi nau, grandi di puder. Fla-m, Alex, nu sa ta ben pô-u advogadu. N fla, nau, uh-uh. Mi N ka ta entra na dodisi di Ulisses. Ulisses é dimoniaku, Ulisses é diabóliku, Ulisses é satâniku. Ningen ka sa ben pô-m, ninhun algen ka sa ben ronda vólta di algen ki ta adora diabu. N fla, nau, N ka ta dimiti. Ningen ka pode pô-m advogadu purki N ka kumete ninhun krimi. Nhos sabe pamodi? Pamodi kandu bu ta prokura Deus, Deus ta sta sénpri ku bo, ta nkaminha ku bo. Purki salvason é individual, ma é total omésmu ténpu. Pamodi através di bo otu algen ta salva. Algen ki ta roba, e ka ten liberdadi di spresa. Algen bandidu, e ka ten puder di papia pa spresa. E pode manipula. Guvernu di MPD é un guvernu di riba pa baxu di ladron. Ka ten un algen na MPD ki é ka ladron. Nton, ami N ka ta sta na ses boti. Mi N ka kolega di ningen ki é MPD. Purki si bu ta apoia, si bu ta, si abo é algen dretu, ka ten dia bu suporta guvernu di bandidu. Si abo é algen ki ten, si abo, bu ka pode sirvi dos sinhor. Guvernu di MPD é un guvernu dimoniaku, diabóliku. É un guvernu di satâniku. Nhos sa ta obi? I es guvernu sta na fin. I es guvernu sta na fin. Es guvernu li kebra ti santu di igreja katóliku. Guvernu di MPD, ku Carlos Veiga, e MPD. Movimento para Desgracia. Es, es entra dentu di igreja katóliku, es kebra santu, nha jenti. Ami é ka katóliku, ami N ka ta kridita na santu. Mas é ka pamó mi N ka ta kridita na santu ki N ten ki ba kebra. Bon, N ka ta konsigi papia. Ka ten dia di N labanta un pou pa N kebra un santu. N ka ta, pamó N sabe ki N ta mexe ku spiritu di kel otu algen. Si ken ka ta kridita, N ka ta, N ka ta mexe na rilijion di ningen. Kada algen. Djobe se salvason. Amigo, diabu N ta fla-u, ka bu adora diabu, ka bu adora Satanas, puder sataniku. Si bu adora puder sataniku, bu ten presu a pagar. N ta garanti nhos. Bu fidju, bu mudjer, kes algen di MPD, kel guvernu la interu, es ta ben perde ses mudjer, ses família moku. A non ser si família distrui. Sima kantu Deus baba Israel, ki israelitas da Deus kosta dipôs di ki es sai di Ijitu, es kria ses própi deus, es fika ta adora ses deus. Deus distrui povu di Israel interu. Nton, kuzê ki N ta fla nhos é bíbliku. Govérnu di MPD é un govérnu ki ka ten amor pa se povu. É ka ten. Bu ka pode iziji algen kel ki e ka ten pa el da-u kel ki bu kre pa el ten. E ka ten. Abo ka ta bai nunka na pidi mangi pa abriga ku pidi mangi pa el da-u banana. Mos, si kre bu ten milhon di anu la kel pidi mangi ta pare so mangi. É inposível. Si bu xinta frenti un pidi mangi, duranti 10 anu ta fla kuma mangi li ten ki pari banana, algen ta fla si, e tene problema di kabesa, e sta dodu. Algen, bu ten ki lebadu doutor pa mostra pa bo kel mangi, mangi, mangi ta pari banana. Nton é kela ki sta kontise na MPD. MPD é un partidu diabóliku, é un partidu satâniku. Nton é ta produzi u ki é satâniku. Ami N ka ta dexa ningen di MPD txiga pertu di mi. N ka ten intimidadi ku ningen di MPD. Nha, nha, xa-m fla nhos un kuza li. Nhos ta atxa ki es ka prokura-m? N kre faze nhos un pergunta. Ten algen di MPD ki txoma-m, Alex, ma es papia ku bo. N ten medu papia ku es, pamodi es é satániku. Es ka ta faze parti di nha sirkulu. Si nhos fika ta apoia kel guvernu satániku la, akredita ki bu ta leva mal pa dentru di bu vida. Óki bu leba-l pa dentru di bu vida, bu ta leba-l pa dentru di bu kaza. Pa dentru di bu kaza, bu ta intoksika bu mudjer, bu fidju, bu família, tudu a volta di bo. Bu tene un noson? Bu ta distrui bu família pa apoia es guvernu satániku li. Tudu algen ki ta apoia MPD é ka algen sensatu, é ka ten amor. Si kre bo, bu ta pensa bo é ka nha amigu, nau. Si bu ta apoia MPD, bo é ka nha amigu, bu ten ki sta lonji di mi. N ta da-u distánsia, N ka kre-u pertu di mi. Txentes, tudu algen ki ta apoia guvernu di MPD. E ta sta konektadu ku puder satâniku. Ainda ki bu sta inkonsienti di kuzê ku sta ta faze, ma bu puder é satâniku, bu ka sabe. I óra ku ta ben sabe, já é tardi. Pamodi é un guvernu ki ka ta da-u água, e ta faze paredi. É un guvernu ki ta bende avion, ka ta traze avion. É un guvernu ki ta bende TSV, el ki ta paga. É un guvernu ki ta faze merkadu di koku, torna na un lixera. É un guvernu ki ta faze kaza para todos, ka kaza para todos. É un guvernu, kaza para todos, abitason. É un guvernu ki, ki, ki tudu des guvernu, nhos repara, tudu des guvernu li é tudu mal fetu. Nhos ka repara. Ti imigranti ki ta bai ku se dinheru, ta ba pasa féria, ki ka ten nada a ver ku Kabu Verdi, pa nos dinheru é oru, é euro ou dólar. Bu ta pasa más mal di ki algen ki sta dentu di Kabu Verdi. Bu ta fika ta bai aeroportu tudu dia. É un guvernu ki ta afeta-u ti bo ki é imigranti ki ta sta na stranjeru, na Mérka. Es guvernu li é satâniku. Gentis, ten txeu algen ki sta na ladu di Satan, e ka sabe. Nhos ka odja gustu da povu di São Vicente só festival? Nhos atxa ki Deus sta ku gustu? Nhos ten dentu rostu di gustu, dentu se manera di papia, bu ten, bu ten diabu na es. É satâniku, gentis. MPD Deus traze un txuba di duas óra, duas óra di txuba ki faze tudu kel estragu. Gosi li Ulis ta xinta ta obi-m ta fla-l si, ah, Ulis, abo é satâniku. Men, e ta fika sen resposta. Pamodi ka ten dia di fla el é di Deus. E ten ki aseta, e ten ki dimiti. Olavo é satâniku. E ka ten komu ka dimiti. Si bu bai na un algen satâniku, bu fala el é satâniku, e nu más pa el fala si, ami é satâniku. Mas kuzê ki ta faze? Óra ki bu ta dimiti pa bo é satâniku, bu ka ten ki briga kenha ki ka satâniku. Agora, pa bo é satâniku, pa bu fla, nau, mi é ka satâniku, Satan go ta toma konta bo. Tudu algen ki ta adora diabu, ki ta faze mal di satâniku, sô e fla pamodi el é ka é satâniku ta opera na el. É sima un algen di Deus. Un algen ki ta sirbi Deus, bu ta fla si, Abo bu ta sirbi Deus? El ta fla, Nau, mi N ka ta sirbi Deus. Deus ta da-u kastigu kel óra. El ta da-u kastigu. Si abo i ka di, si bu, si bu ta sta ku Deus, bu ta fla bo i ka di Deus, abo i ka povu di Deus, abo bu ka ta adora Deus, bu ka ta dimiti pamodi Jizus salva-u, bu ka ta dimiti kel i kel-la, bo ta sta tudu, nton ka bu fla bo i di Deus. Ka bu vive di Deus. Bu ka pode vive na lus pa bu fla bu sta na skuridon. Ki dia ki nhos ka ten ningen? Nhos obi, el ten ki difende se Deus. Si Ulisses fla-m el é ka satâniku, dja es korta live, dja es faze tudu kel ki es ten di faze. N ka sta mexe nau. Ulisses, Ulisses é rei do satâniku di Kabu Verdi. Fla-l pa el ba leba-m tribunal, ti Satan ta fla, no, ka leba-l tribunal, abo é, aseta. Ami é mi ki ta manda na bo, mi ki ta pô-u faze kel ki N krê. Óra ki bu ta adora Satan, bu ten ki ta difende Satan. Ka ten ningen ki ta adora Deus pa ka difende Deus. Ka ten ningen ki ta adora sataniku pa ka difende Satan. Imajina bu ten un algen ki abo bu ta da-l tudu kuza, el é ka ta difende-u. Kuzê ku ta faze-l? Bu ta kontinua ta da-l? Nau. Bu ta mostra-l pamodi é bo ki ta manda nel go. Imajina bu ten bu kaza, bu da algen pa mora na bu kaza di grasa. Dispôs bu ta bai bu ta el ta papia mal di bo, ta da ben di otu algen ki ka ta da nada. Kel óra tanbê bu ta pô-l la pa rua di bu kaza. É sin ki Satan ta faze-l. Ulisses Correia Silva ta adora Satan. Fla leba-m pa tribunal. Governo di MPD é um ministério satânico. Mo kel é pisado. Hoje vamos papia ku nhos go realidade. É só satânico ki ta rinka 150 mil conto pa da um construção de um monumento impletada. Gente, impletada. Nhos sabe o que é impletada? Djentis inpletada. Oh, Roberto, ka bu ri nau. Roberto. U ki N sa fala ku bo, talvês nunka bo i algen ta fala kel-li na live. Ka bu ri nau. É ka brinkadera nau. Sta algen ta móre ku kel puder satâniku li. Sta algen ta da AVC puder satâniku. Modi ki un ómi ta panha AstraZeneca ki foi suspendidu na Europa, el ta traze pa Kabu Verdi, el ta ben da algen el masiva a forsa. Nhos responde-m. Djenti, nhos responde-m. Kel-li é ka puder satániku ki sta la sin la? Kel státua li é ka puder satániku? Kel-li, djenti, xa-m abri-l más grandi. Nhos odja. Kel-li é ka satániku? Kel-li é ka sinblu satániku ki sta la sin la? Ah, djenti, nhos odja-l midjór asi. Kel-li é ka un sinblu satániku? Mi N ta garanti nhos el ku sinseridadi. Kel imajen la é ka imajen saudável. É ka ten nada na el ki é ka satániku ki sta la. N ta garanti nhos el 100 pur sentu. Ki Deus ta opera sobri nos tudu ki sta ta luta dia-dia pa nu pode tene Deus djuntu ku nos. Purki ora ki bu sa ta prokura Deus, bu sta na un kaminhu sertu. Purki prokura lus é prokura sabedoria, amor, umildadi. Ulis ta prokura sabedoria, Satan ka ta dexa-l. Dja el sta, dja el bende, dja el kai. Puder satániku dja dumina-l, ael dja el bende, gósi el ten ki paga. E ka pode, e ka pode fika la di un bês pamodi ka ten nun puder ki é más grandi di ki puder di Deus. I tudu algen di MPD sta ben briga es ku es, es ti kapaz di es ben mata konpanheru es ku es dentu di MPD. Nhos oe Carlos Veiga, tomara Deus Carlos Veiga pa MPD more. Es rabenta ku Carlos Veiga pur konpletu, es kóre ku el. Carlos Veiga sta gósi sima un mininu mandadu. É un, é un guvernu ki sta ta ben manda. É un guvernu ki na, antis, na ta subi puder es mata Renato Cardoso. MPD é un, é un partidu ki ben ku un ileison, primeira ileison sen kaderneta, sen krexe, sen, sen resensiamentu. É un guvernu ki ben ku dizusperu e mata lider di kel propi guvernu. Dentru di Kabu Verdi ningen ka kadia. Guvernu satániku, guvernu satániku. Nhos obi li, kel guvernu li é guvernu satániku. Ka ten nada ki é satániku ta produzi bondadi. Djentis ta para di ntende kuza di N ba faze. N ta dizeja nhos tudu, kel-li ten ki tradu. E ten ki ba ronbadu pamodi e ka ta reprezenta nada di Kabu Verdi. E ka pexi, e ka vida, e ka trabadju, e ka mudjer, e ka omi, e ka piskador, e ka agrikultor, e ka buru, e ka kabalu, e ka kabra, e ka galinha. Kel-li ka ta aprizenta nada, é un státua satániku inplimentadu na Kabu Verdi. É un monumentu satániku. Nhos obi kuzê ki N sta fla nhos li. Na se konstruson di se. Kel-li bali 150 mil kontu. Bu krê pamodi kel-li é sô puder satániku ki ta faze kel-la? Gentis, kel-li 150 mil kontu. Algen na São Vicente na, na rua, sem, sem kumida. Kel státua li, kel státua di MPD li, kel monumentu ki sta la, el ten ki ba rombadu. Kel, kel monumentu di MPD la, antis de sta, Deus ta toma midida kel. Kel é un símbolu satániku, el ka ten nada di Kabu Verdi. Ulisses Correia Silva é paktu satániku. Governo di MPD. Nhos odja Ulisses na rostu. José P. Lopes, dja N fla-u ki bo bu ta apoia Satan, ala-u ta ri. Kontinua ta ri. Na fin bu ta ben da-m razon. I óra ku ben da-m razon, já é tardi. Pa bo ta apoia bandidu ku ladron. Abo ami é ka ladron, ami N ka bandidu, ami N ka donu di, ami, ami é sima un kalker algen, ami N ka ten puder. Abo go ta apoia go ladron, bu ta apoia puteru, bu ta apoia drogadus, tudu kes MPD interu é un partidu di dizorden konpletu. Abo ta apoia omi mas ladrons di Kabu Verdi. Abo é kela ku sa kel. Bu atxa pamodi ka ta afeta-u? Kontinua. Kontinua, bo é livri. Bu faze grandi skolha, kontinua. Na fin bu ta ben na razon, já é tardi. Bu fidju, bu mudjer, bu família ta bai interu. Pamodi puder satâniku é kel-la ki el ta toma. El ka krê sô Ulisses, nau. El ta toma Ulisses, el ta toma mudjer, el ta toma fidju, el ta toma primu, el ta toma família interu. Tudu algen ki sta, diabu nunka krê bo. Nhos obi li, puder dimoniaku nunka ka ta krê un algen. El ta krê kel otu, kel otu, kel otu, kel otu, kel otu. Abo i ka nada pa el. Ami N ka meste konxe-u. El, pelu frutu se konhese arvuri. Ali bu frutu li sin li. Abo ta apoia puder sataniku. Mi meste sabe di bo. Mi N kreu lonji di mi propi, pa N ka odjau nunka mas. Ami pa N ka sabe di bo nunka mas propi. Mi ka ten nada a ver ku bo. É ka bo ki ben nha live. Ami N ba bu pajina. N ba prokurau. Ami N ka djobeu. Mi nen ka se bo é kenha. Nton bu ka ten nada ki ver, abo ka ten nada di faze li. Ami N ka sa insulta-u, si bu ta apoia Ulisses Correia Silva, bu ta apoia puder sataniku. E é profesia ki sta li. Si, si bu ka kre seta é bu problema. Ka, ka, ka bu xinti medu, ka bu nada nau. Bu ten komu salva. Bu ten komu salva. Larga! Kóre di Ulisses! Sai di djuntu di Ulisses! Ka bu apoia Ulisses! Bu ta salva! Prokura Deus! Agora, abo gosta ben ataka-m, bu krê fika djuntu ku satâniku? Fika! Fika la! Bu sta na bon kaminhu! Úniku konsedju ki N ta da-u, larga Ulisses! El é, ami é Zé di, Zé di arkitetu. Ah, Zé, Zé, el, si krê abo é Zé di, di pédra. Si krê abo é Zé di, Zé, li é ka di, Zé, poi un ami N ka meste abo é kenha, mos? Abo é Zé, arkitetu ou ka arkitetu, ou dizarkitetu, ou pintor, ou li, li Alex ka ten nada, mi N ka ten un puder pa, pa, pa N tra puder satâniku di algen, nau. Mi kel-la é ka nha sirvisu. Ami N ka ten nada a ver. Tudu algen ki ta poi Ulisses sta konektadu ku Satan. Tudu algen ki sta apoia Ulisses é konektadu ku Satan. É ka mi, gentis, ami N ka ten nada faze. Mi N ka ten puder di ntra ningen ki li no, é ka mi, é bo ki ta ba tranka ku bu vida. N kre garanti nhas mas un bes modi es guvernu di MPD é un guvernu ki ta reprezenta puder sataniku na Kabu Verdi. É real, é factos real ki N sa fala nhos. Agora, mas pa frenti nhos ta ben odja. Gentis, txau, txau, txau. Deus ku nos, nhos kompartilha es vídeo. Txau, txau, txau.